Wel ie, newyddion da iawn heddiw bod y cynulliad yn unfrydol wedi cefnogi i gwelliannau Plaid Cymru i'r bil iechyd y cyhoedd fydd yn golygu rwan y bydd na strategaeth yn cael ei pharatoi ers ydi daclo gordewdra yng Nghymru, sef un o'r argyfyngau iechyd mwyaf da ni wedi wynebu fel cenedl. Yr her rwan, wrth gwrs, ydy fydd gwneud yn siŵr bod y Llywodraeth yn paratoi strategaeth gref, un fydd yn uchelgeisiol, ond un fydd yn gallu cael ei dilifro, a dwi'n edrych ymlaen am y gwaith yna. Ddim gystal oedd ymateb y Prif Weinidog yn gynharach i gwestiwn nes i ofyn ynglyn â chyflwr gofal iechyd meddwl yng Nghymru. Yn nghwestiwn i, mi nes i roed cyfres o ddarna o dystiolaeth yn dangos y straen sy'n wynebu'r gwasanaeth. Mi nath y Prif Weinidog ama yr hyn o'n i wedi ddeud a dangos dim cydymdeimlad mewn difri. Drychwch beth ydych chi'n feddwl o be welwyd yn y siambr y pnawn yma. Ydy'r Prif Weinidog wir yn sylweddoli faint o argyfwng sy'n yn wynebu ni o ran gofal iechyd meddwl yng Nghymru? Yn Ynys Môn, dwi'n deall nad oes na rwan yr un ymgynghorydd seiciatryddol ar gyfer cleifion iechyd meddwl rhwng 19 a 65 oed. Mae gweithwyr iechyd meddwl yn gweithio dan bwysau na allan nhw ymdopi afo. Maen nhw'n ofni i bod nhw'n gorfod gwneud penderfyniadau sy'n yn golygu risg i gleifion. Mae diffyg gwlau yn golygu bod pobl yn cael ei gyrru mor bell a Llundain i dderbyn gofal. Mae dwsina o blant a phobl ifanc yn cael ei hanfon i Loegr i gael triniaeth. Mae dros 200 o gleifion iechyd meddwl y Gogledd wedi cael ei trosglwyddo allan o Gymru yn y 22 mis diwetha. Mae'r gyfundrefn gyfan ar ei gliniau. Pa bryd mae'r Llywodraeth am weithredu mwyn gwarchod rhai o fy etholwyr mwyaf bregus i? Dwi ddim yn derbyn y ffigurau mae'r aelod wedi dweud yn y siambr. Mae'n rhaid yn gyntaf bod cyllido i iechyd meddwl wedi mlaen i 629 miliwn yn y flwyddyn ariannol i ddod. Hwnnw wrth gwrs wedi cael ei warchod hefyd. Mae'r byrdde iechyd wedi cyrraedd i targedu nhw, wedi'n hibio i targedu nhw ynglyn â gwasanaethau iechyd meddwl mewn rhai rannau o dros y 12 mis diwetha. Ac wrth gwrs, bod na fwy o bobl yn cael i drosglwyddo i CAMS, mae'r byrdde iechyd yn hyderus bod y sefyllfa mynd i ddangos bod pob gwasanaeth CAMS ym mhob rhan o Gymru nawr yn cyrraedd y targed o 820 cyn sefyll am y pwyntiad newydd. So mae lot fawr o bethau da wedi digwydd yn y gwasanaeth dros y flwyddyn diwethaf.